khai le he thala khi en wang ta la ti chuan thil dik lo pakhat oma chu han zon mu tum te le zon mu han tum te le ole annu ber khian tu ma tak chu a thut ani nge yang edit ani siro chuan mak ve khop mai ani le helaya hian enge dik lo han zong le te khi chu zon mu a har sa rawang khi lai akila khian mei cheu khi an ke ko ha ke tait ma te pon mai thei an halo lo zok nge ka khathiam lo le ani le heta hian hei chu tham ne la kan mana wangin ka sei ngal mayanga an hnunga khian tu ma tak chu alo ve alo bi ve mani o ti tu ani to ani le helaya hian thil lang lo tu lang om le a im thayam ole khi pa nuwa khian a thian pa niom tak lo so of tum niom tak mai om ve tat mai ani le heta hian han zong le te de heta hi chuan an hnung dar thalanga khian ui khian komo ta mi tu ye in lai om tlat mai henu hian a ui hi chom thalo mani o a ui hi duat tok lo em mani le o ti ngai dan om theya a fu chi lo deu ani le he thalaka hian le hi pu hi khia ta ha bak lawang an hnung mi hi tu ma chuan a ke ko lo po thak sak te po ani mai thei ni helaya hian hei chu izon hu mai garing chia lo deu uluk te win han ente de ole thalak khi foi ma mi bang mi pe la balak ni na langa adak thlang khi a phet le kian ta la ala to nu kian ko te chau a ha ne mai thei imu thiam em ani le heta hian enge thil dik lo te om le an nunga khian an thian nu khi on tu that thuai don ne na langa tu trep to ni ala fu khop mai he po hi i khiat ka ring mi alo han zong ngel te i phum mi alo ole khi pa mo zabuna kut sai nom kian ta la a mo zabun tu ne na han en khian a mo zabun khi a o mang lo le win tiam ani le heta hian hi chi hu hal mai thei le mi no ol de tuang o da thlanga khian thala sak tu khi lo mo to ani le hei ve hi le khoi la mo khen tik lo om mai thei ni aku te moi ti hi ke zo ani hi o chu dik lo lai ni ani le heta hian enge dik lo de lai om le he pa hian a ke ko a khian in ki zun ang de om nuai ki a zun tak tak chu ni ha longa ma ro chu a in phet vela khian in dak thlang na phet dan hi dik lo de nia he hi rai ngel ka zonga ka hu mai dawa han zong ve te le nang poi hu mai bik lawang aning ka nga khian mi pakhat no pangte pakhat kon tak ke kang ina langa khi mu hak ve khop mai hei po hi ka zong rei via wa eng matak lo omani helai pa hian kopuyan ei ve ro tlat ole hi chu ko sing ha meang e ka sing ha lawang enga matak ka ramsa pakhat han zong te ramsa pakhat om oh helai hian zira fo mani ani le heta hian hei pui rai ngial ka zonga ma se imi ta lo fing deuh to nga zon dan to te thiam deuh to ngai photo mai theya helai pa kap ka hian mi pakhat no pangte pakhat kon da ka le tlat mai hei chu ol ma ko chu kan han tidang nge ani ju thak e maya an hnunga khian mi pakhat pa khi alo lak lo viau ani a ke ko ka khian kan nong lu te pon mai thei hei po hi rai ngial ka zonga masanang chuni huwat mai thei ni kilai nu khian he pa ke ko hi akap hi atram sak em ni hei chu zon hu hak lawang tel dik lo de hlek ole helai ui hi mi khinga ni vero tlat nge ne nga tu ui nge nyang
hei po hi ring ngel ka zonga ka zong humai thei dawa han zong hu vat te de hela no pang te kuti dan hi adik lo de chu ni ti ko ani le heta hian enge dik lo lai om le kinu ko ma milam om ki entala afu chai chai ma deuh lo mo ani le hela hian enge kan han hu maya lang mai lo en chian ngai si omi muam hela he mi pakhat dang ala om ve tlat ani chu ato beka dan chuan heta hian enge dik lo om le helaya ako kia kudlo om ve tu put nge ni tang ni pakot chu heta hen hom sia ole khati zong khatun tuma kan en ho thei chu ni ta se video lama khan engzat ngai mu zo lo ki khai lo soi don ya o ton tum chu video dang ga ni mulai bek don ya